Selâm aleyküm, efirde haberler, studiyada men Fatime Seydametova çalışam ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Abdest almaq içün sekiz uclu yıldız şeklinde çeşme qurula, penceler yerleştirile. Cuma camide daa nasıl işler yapıla? Aqmescitniñ mikrorayonlarında mektepke azırlanğan kenceler içün bayram. Cumhuriyetimizniñ loqsahaneler birinde bala doğuvı boyunca rekord qayd etildi. Kezlevniñ İsmail bey qasabası 29 yıllığını qayd etti. Qırımda qımız istisal etilüviniñ sırları. Qırım müendislik-pedagogika universiteti Fevzi Yakubovnıñ adını taşıycaq. Cumhuriyetimizniñ şerefli sakini ve universitet temelcisiniñ hatırasını ebediyleştirmek teşebbüsine cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov qol tuttı. Fevzi Yakuboviç oçün svetlıy çelovek, poçetnıy krımçanin, geroy Ukrainı, nagrajdenныy ordenami i medalâmi Uzbekistana, Rossiyskoy Federatsii, kotoryy oçün mnogo sdelal, v tom çisle dlâ становления vısşego obrazovaniya v Respublike Krım. I çelovek, nu, polnostyu otdal sebâ nauke, otdal sebâ obrazovanию i smog sozdat na samom dele v tâjolых usloviyah, eto, nu, ne kak seyças, kogda gosudarstvo aktivno okazyvaet sodeystviye, sozdat deystvitelno vot takoy vuz, splotit kollektiv i oçün mnogo sdelal dlâ sohraneniya kulturı, traditsiy krımsko-tatarskogo naroda, poetomu, na moy vzglâd, eto absolyutno spravedlivoe reşeniye, tože budu blagodarен, koneçno, esli vı ego podderjite. Böyle qarar Qırım Cumhuriyeti Tasil, ilim ve gençler vezirliginiñ keniş toplaşuvında bir ağızdan qabul etildi. Bu aqta emir çıqarmaq içün muracaat yolbaşçınıñ adına yollanılacaq. Aytalar ki, adamnıñ hatırası qısqa, amma universitetniñ kirişinde taş üstünde yazılğan adı unutıla bilermi? Belli ki, taş ebediydir. Demek, Fevzi Yakubov öz universiteti ile er vaqıt beraberlikte. Qırımda dört yıl devamında ocalar içün içtimaiy qol tutuvğa 100 milliardtan ziyade ruble ayırıldı. Para köyde yaşağan yaş ocalarnıñ meskenine, yoluna ve mukâfatlar tölenüvine ayırıldı. Bu aqta Cumhuriyetniñ Tasil, ilim ve gençler vezirliginiñ keniş neticeviy toplaşuvında Natalya Gonçarova bildirdi. Em de onıñ sözlerine köre, oquv yurtlarınıñ maddiy bazasını eyiliştirmek içün er yıl eki milliard ruble ayırıla. Прорывом для республики за эти годы стало создание 20 780 мест для детей дошкольного возраста. Этого удалось достичь благодаря проведенным ремонтам нефункционирующих детских садов, возврату в сеть 11 зданий, долгое время не использующих по целевому назначению, приобретению 69 модульных детских садов. В новом учебном году откроют свои двери 522 муниципальные школы, 16 интернатов и 6 частных школ. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov Cumhuriyette tasil yüksek seviyede olğanını qayd etti ve ocalarnıñ bürokratik işini eksiltmege tevsiye etti. Мы договорились, что надо проработать механизмы избавления преподавателей от излишней бюрократии. На мой взгляд, это важный инструмент. Но кроме самих педагогов, лучших предложений, на мой взгляд, никто не даст. В понедельник протокол поступит по итогу ко мне, то есть и мы договорились, что с Натальей Георгиевной в течение одной недели все поручения будут расписаны по всем министерствам и ведомствам. Cumhuriyetimizde ocalarnı mukâfatladılar. Olarnıñ talebeleri yekâne devlet imtianlarda 100 ball qazandılar. Para mukâfatı boyunca sertifikatlarnen orta tasil müessiseleriniñ hadimlerini Qırım yolbaşçısı taqdirledi. Воложанина Валентина Викторовна, учитель русского языка и литературы Новопавловского учебно-воспитательного комплекса Красноперекопского района. Sergey Aksönov teşekkür sözlerinen beraber qayd etti ki, Qırım ocaları YGE imtianlarına azırlanuvda yahşı netice kösterdiler. Böyle muvafaqiyetlerge yarımada beş yıl devamında, yani Rusiye erkânında irişti. Bundan da ğayrı, Aksönov aytqanına köre, kelecek sene Qırımnıñ episi mektepleri ve bala bağçaları tamirlenecek. Buña cumhuriy bücetten bir milliardtan ziyade ruble ayırıldı. Сделано за пять лет много. Конечно, в первую очередь благодаря самим педагогическим коллективам. Многие, вы знаете, учебные образовательные учреждения, дошкольные учреждения образовательные, высшее, высшего образования держались исключительно на плечах трудовых коллективов, зачастую без денег, люди самостоятельно, то есть вытягивали свои школы, детские сады, ремонтировали, совместно с родителями объединялись в данном случае. Поэтому сегодня вот мы видим, что за пять лет образование Республики Крым получило новый толчок. Qırımnıñ Cuma camisinde qurucılıq işler 80 fayızğa yekünlendi. Bu yarımadada eñ miqyaslı diniy merkezdir. Şimdi işçiler odalarnıñ bezetilüvinen ve azbar abadanlaştırıluv işlerinen oğraşalar. Bizim televizion gruppamız içki işler nasıl alıp barılğanını kördi ve biznen paylaşmağa azır. Cuma camide qurucılıq işler er kün alıp barıla. Sentâbrniñ soñunda Müftiyatnıñ memuriy binası ve musafirler eviniñ tışqı bezetülevi azır olacaq. Şimdi içki bezetülev işleri faal sürette kete. Bir smenada 100 işçi çalışa. Eki afta evelsi türk tehnologiyası boyunca pencereler yerleştirildi. Tışarıdan davuşlar eşitilmesin dep gips qullanıla. Küzde içki pencerelerni qoyıp başlaycaqlar. Ну, здесь вот, в частности, мы видим, применились первый раз на территории Крыма пенджере. Это старая, ну, в современном Крыму я имею в виду. Это по старой османской технологии делаются вот эти пенджере из, из белого гипса. Раньше она немножко изменилась, технология, но раньше туда добавляли овечью шерсть, а сейчас добавляют специальный полимерный материал. Вот. Такое здесь впервые. Они сейчас вот установлены уже, мы ожидаем камень, когда станет камень уже по наружке, это все отцентруется и будет точно так же, как на основном куполе, на самом верху. То есть вот примерно это новое, здесь такого пока еще больше никто не делал. Divarlar ve taban mermernen qaplanacaq. Binanıñ ög tarafı içün plitka Türkiyege sımarış etildi. Anda er şey osmanlılar üslübinde yasala, usta er bir parçanı elnen yasay. Em de azbar abadanlaştırılması boyunca işler alıp barıla. Sekiz uclu yıldız şekilinde çeşme azır. Bu, islâm dini boyunca 8 cennet qapusınıñ timsalidir. Obyekt qurucılığını Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek nezaret ete. Kupol основной мечети также полностью кровля готова, барабан, то есть стены вот также облицованы. То есть на данный момент идет внутренняя отделка, благоустройство территории. То есть идем ударными темпами. Надеюсь, что в сроки подрядчик уложится. Tış hızmetçi işlerni belgilengen müddette yekünlep yetiştirilmesi içün er bir qurucılıq basamağını Gosstroynadzor idaresi nezaret etecek. Ну, в связи с тем, что здесь много работы, которая связана с детализированным подходом подборки элементов фасада, которые изготавливаются из натурального камня, очень детализированный индивидуальный подбор керамических элементов, которые заказываются по индивидуальному заказу. Для того, чтобы этот вопрос урегулировать, мы сейчас выработали план взаимодействия вместе с заказчиком строительства, а также с генподрядчиком, в ходе которого первым этапом будет постановка на надзор данного объекта в службу государственного строительного надзора Республики Крым. При рассмотрении календарного графика выполнения работ инспектор составит программу проведения проверок, и при каждой проверке, при программной проверке будет проверяться срок исполнения каждого этапа работ и будет контролироваться. Соответственно, если эти сроки будут нарушены, инспекторам будет выдаваться соответствующее предписание об устранении данных нарушений. Поэтому считаю, что данная работа им принесет лишь только положительный эффект, и объект будет сдан вовремя. Cuma cami 3 gektar yerde yerleşe. Binanıñ yüksekligi 60 metrden ziyade. İbadethane 2000-den ziyade adamnı sığdıracaq. Şu kördigiñiz cami kelecek nesiller içün qurulğan büyük bir eserdir ve bizim maqsadımız, mında Qırımda bütün milletler özara muabbetlik içinde yaşasınlar ve bizim yapqan er bir şeyimiz kelecek nesiller içün qalacaq. Bizim istegimiz, biz bir yahşı munasebetler içün temel qoyayıq, bizden soñ kelgenler ise bu binanı daa da östürsin, bu munasebetlerni daa da qaviyleştirsin. Biz Qırımda er kesniñ evidir bu, bütün milletlerniñ, onıñ içün biz şu Vatanımızda eger yahşılıq yapsaq, biz mında tatlı muabbet ösip yaşarmız, inşallah. Tezden Qırımnıñ eñ büyük diniy merkezi iman etkenleri qabul etmege azır olacaq. Musulmanlar onıñ açıluvını sabırsızlıqnen bekleyler. Cuma cami yanında medrese çalışacaq. Elmaz Ablâkimova, Diana Bekmambetova, Asan Zivadinov, Millet içün. Qırım Cumhuriyeti Devlet Şurasına saylav içün 3 millionğa yaqın bülleten azırlandı. Olar endi Qırım saylav komissiyalarına yollanıldı. Tipografiya blanklarnı avgustnıñ 9-ında basıp başladı, bugün ise olar territorial saylav komitetlerine yetkizildi. Будем их распределять по участковым комиссиям. И 6 сентября у нас будет выдача на избирательные участки избирательных бюллетеней. В дальнейшем они их отрабатывают, как положено, с подписями участковых комиссий, с печатями. И дальше ну, будут использоваться уже в день голосования на избирательных участках. Umumen Qırımda 27 territorial saylav komissiya ve biñden ziyade noqtalar bar. Saylav bölükleriniñ dörtten bir payı video közetüv kameralarınen donatılacaq. Qırım parlamentiniñ yañı terkibi saylanğan soñ mebuslar Qırım yolbaşçısını ve akimiyetini tayinleycekler. Все избирательные участки уже приступили к работе непосредственно, так называемому ППЗ, к предварительному голосованию. Проблем по Республике Крым нет. Все избирательные участки будут оборудованы и металлодетекторами, и сейфами, всем необходимым. То есть готовность уже фактически номер один. Kezlevde İsmail Bey qasabası öz 29 yıllığını qayd ete. Yerli sakinler içün bayram programması azırlandı. Onıñ çerçivesinde boks ve santıraç turnirleri keçirildi. Mikrorayonnıñ tarihı ve bugünki yaşayışı aqta nevbetteki levhamız. Fatime Bekirova 1990-ncı seneleri bu yerge Özbekistandan kelgen 100 adamdan biri edi. Qurucılıq başlağanda müşkül alını hatırlay. Er bir qorantağa 500 kirpiç berile edi. Ne suv, ne de gaz. Keldik mında. Er kes özüniñ uçastkasında çoq netip çekişip çekişip yasadıq mına üylerin. Ele-ele ğaripin вот. Времянка yasap oturmadıq, srazu üy yasadıq. İsmail Bey qasabasında birinci evler 1990-ncı senesi qurulıp başlandı. O zaman qırımtatarlar ilk topraq vesiqalarını elde ettiler. Bugün İsmail Bey qasabasınıñ 29 yıllığı qayd etile. 30 yılğa yaqın devirde yerli sakinler eki biñden ziyade ev tiklediler. Mikrorayonnıñ ealisi şeerden artta qalmay. Bu yerde 10 biñge yaqın adam yaşay. В микрорайоне Исмаил-Бей действует одна школа, школа номер 18, это школа с крымско-татарским языком обучения. Действует одна амбулатория. Строится школа и детский сад. Bugün şeer akimiyeti mikrorayon sakinleri içün bayram kontsertini teşkil ettiler. Sanada yarımadamıznıñ onlarca icadiy kollektivi, artistler halq yırları ve oyunlarınen çıqışta bulunalar. Böyleler arasında Riana Ablayeva ve onıñ Tuvğan Kezlev aqqında yırı. Deñiz dalğalardan çağalar uçıp kelir yanıma. Bundan ğayrı, balalar içün santıraç turniri ve boks boyunca yarışlar keçirildi. Мне нравится такой стиль, потому что благодаря ему я выиграл. Шахматы меня научили продумать каждый мой шаг. İsmail Beydeki bayram yarışlarınıñ ğalipleri mukâfatıluvınen yekünlendi. Teşkilâtçılar bu bayramnı yıl-yıldan ziyadece keniş sürette qayd etmege söz berdiler. Dilâra Şevketova, Ruslan Minayev, Eldar Zaitov, Millet içün. Ava sıcaq olğanı sebebinden asfalt iri, mantarlar ise onıñ tübünden türtip çıqalar. Aqmescit rayonınıñ Eski Orda köyünde şampinyon mantarları asfaltnı köterip öseler. Bu videorolikni VKontakte saifesiniñ qullanıcısı neşir etti. Tefsir yazğanlar ise şaqalaşıp, yaramay yollarnıñ sebebi tapıldı, deyler. Rekordqa yaqınlaşamız. Soñki yarım yıl devamında Aqmescitniñ ekinci sanlı loqsahanesinde eki biñge yaqın bala doğdı. Bir kereden üç sabiy ve 26 egiz çifti dünyağa keldi. Loqsahaneden mühbirlerimiz devam eteler. Anastasiya Şolina ağır ayaqlı. Bu onıñ üçünci evlâdı olacaq. Aqmescitniñ ekinci sanlı loqsahanesinde açıq qapular kününe ömür arqadaşnen keldi. Bu eñ çoq beklenilgen bala, dey. Ekinci kesarevo ameliyatından soñ ekimler başqa bala doğup olmazsız dediler. Amma böyle mücize oldı. Для нас с мужем это был настоящий подарок, просто неожиданный для нас подарок, когда вот этот шанс на миллион мы получили, когда я вот эти две заветные полосочки увидела в начале июня месяца. У нас старшие две дочери, сейчас нас обрадовали, сказали, что у нас будет наконец-то мальчик. Açıq qapular künü mında er çarşenbe künü keçe. Qadınlar olarnı raatsızlağan suallerni bere bileler. Mesleatlarnı akuşer-ginekolog Aleksandr Lavıgin bere. Многих интересуют вопросы эпидуральной анестезии, да, обезболивания в родах. Многих интересуют вопросы сейчас, это становится очень модно, да, то есть роды в темноте, в тишине и так далее. И вопрос тоже, так как это сейчас развивается, стволовые клетки, медицина идет вперед, вопрос интересует, как, когда, на какой минуте, после чего пережимается, пересекается пуповина малыша. То есть это вот действительно тот блок вопросов, которые задаются каждый раз на открытых дверях. Akuşer bölüginde on ekim çalışa. Loqsahane beş qatta yerleşe, olardan ekisi, bu ginekologiya ve operatsion blok. Şimdi mında 25 qadın bala tapmağa azırlana ve üçtan ziyade ana. Qadınlar aytqanına köre, mında er şey bar, ayrı palatalar, duş ve ilâhre. Это мои вторые роды. Первые роды тоже проходили в этом замечательном месте, в этом роддоме. У меня были очень положительные эмоции первый раз. Второй раз мы тоже решили сюда вернуться уже за девочкой. Первый ребенок у меня мальчик. Olga Korniyçuk 42 yaşında. O, bir qaç kün evelsi oğlan doğurdı. Врачи очень все хорошо сделали, молодцы. И послеродовой уход тоже очень порадовал. То есть я могу сравнивать, и поэтому очень понравилось. Все процедуры очень хорошо проводили. Сегодня мы идем уже на выписку. Loqsahane balağa yahşı baqqan statusını tasdıqlağan Qırımnıñ ilk tedaviylev müessisesi oldı. Bugün mında eñ zemaneviy donatma ve bilgili ekimler. 2018 sene mında 3000-den ziyade bala dünyağa keldi. Soñki 6 ay devamında 2000-ge yaqın sabiy doğuldı. Olardan 26 egiz çifti. Bir kereden 3 bala da doğuldı. Количество родов у нас растет. И к концу года мы думаем, что мы, надеюсь, превысим э, тот рубеж, который был взят нами в 2018 году. Loqsahane territoriyasında kelecek skveri yerleşe. Anda 40-tan ziyade terek saçıldı. Böyle bağça yaratmaq ğayesi kollektivge ait. Наш роддом существует с 1 марта 1947 года. И мы 16 марта 2019 года, когда было пятилетие э, нашей Крымской весны, пригласили всех, э, кто сможет прийти и посадить деревья. Кто, кто все? Это э, те дети, которые родились в родильном доме 47 года рождения. Бросили клич в соцсетях, и к нам 16 марта пришло 445 человек, которые родились в нашем родильном доме. Из них два наших ребенка, которые родились в 1947 году. Er bir terekniñ adı bar. Loqsahanesiniñ hadimleri mahsus kitapqa skver yaratıluvına ait adamlarnıñ adlarını yazalar. Baş ekim İlya Glazkov aytqanına köre, böyle ananeler loqsahanede çoq. Elmaz Ablakimova, Sevilya Memetova, Geray Abdullayev, Millet içün. Qalay medresesi yaşlarımıznı davet ete. Oğlan ve qız bölüklerine doquzıncı ve on birinci sınıf mezunları qabul etile. Oquv eki, üç yıl devam ete. Hafizler bölüginde beşinci sınıfnı bitirgen balalar tasil ala bileler. Medrese mezunları tolu orta tasil aqta attestatlarnı ve orta diniy tasil aqta diplomlarnı elde etecekler. Oquv, yaşav ve aş-suv bedava. Tafsilâtlı malümatnı Qırım ve Aqyar şeeri musulmanları diniy idaresiniñ saytında tapmaq mümkün. Yır ve oyunlar, konkurslar ve bahşışlar. Aqmeçit mikrorayonında faalciler birinci sınıfqa baracaq balalar içün er yıl keçirilgen bayramnı keçirdiler. Bayramnıñ sponsorı Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek oldı. Tedbirde yüzden ziyade adam toplandı. Nevbetteki levhamız bu mevzunı devam ete. Aqmeçit mikrorayonında diniy merkezniñ azbarında adamlar toplana. Bugün mında birinci sınıfqa baracaq kenceler içün bayram keçirile. Для них мы даем, как бы, знаете, напутствие нашего вот от нас, от жителей. Вы знаете, они когда берут эти подарки, они идут в первый класс, готовятся к этой школе. Ну, довольные дети, в общем. Coşqun muzıka ve ellerniñ nazik areketleri. Bu yerde yüzden ziyade bala ve büyükler toplandı. Böyle parlaq ve şeñ müitte birinci sınıfqa baracaq kencelerni bilgi alemine ozğaralar. Bu endi adet olıp qaldı, onı 20 yıldan ziyade küteler. Они должны понимать, что такое учение, да, учение свет. Еще Гаспринский говорил, что э, нужно э, очень большое значение придавать образованию. И я думаю, что у наших детей большое будущее, потому что они все стремятся к знаниям. Şeñ muzıka ve bala külküsi mikrorayonnıñ er bir köşesine yetip bara. Balalarnı animatorlar eglendireler, olar meraqlı programma azırladılar, anda em konkurslar, em de bahşışlar oldı. Bayram em de Borçoqraq qasabasında qayd etildi. Bayramnıñ sponsorı Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek oldı. Kencelerniñ çantasında qalemler, renkli defterler ve albomlar bar. В крымско-татарских семьях культ образования исторически заложен. И, конечно же, вот в Акмечети и сегодня уже и на Фонтанах красивая традиция, которая, вот, наверное, рождалась с момента возвращения на историческую родину, основания массивов и Акмечети, и Фонтан, когда перед первым сентябрем, Днем Знания, собираются жители и, естественно, чествуют наших первоклашек, потому что это для них путь к образованности. Yerli sakinler kökke ava toplarını yiberip, öz arzuları aqta tüşündiler. Bir qaç künden soñ Alime Abdennanova adına mektep öz qapularını açacaq ve eki yüzge yaqın bala ilk sefer mektep binasına kirip, raleler ögüne oturacaqlar. Sultaniye Seytakayeva, Sevilâ Memetova, Alişer Alimov, Millet içün. Qırım süt sağıluvı boyunca Cenübiy federal okrugta birinci yerni ve Rusiye Federatsiyasında sekizinci yerni aldı. Bir sutkada cumhuriyetimizniñ köy hocalıq teşkilâtlarında orta qararda süt sağıluvı bir başqa 21 litradan ziyadedir. Qırımda yarım asırdan ziyade qımız istisal etile, bir künde 100 litrden ziyade süt sağıla. Bu salqın içimlik nasıl yapılğanı aqta Elmaz Ablâkimova tarif ete. Nefaqacı Olga Gnatük Efendiköyde at fermasında yaqın 20 yıl çalışa, episi atlarnıñ adlarını bile. Чтоб кобыла не боялась, ну, обучаем их с малолетства. Есть ли у вас здесь любимица, скажем так, которая дает больше всего молока? Да, у нас есть это элита. Вот сейчас зайдет элита, познакомим вас. Элита, Фанфурик ve Çeburaşka istisal ilerileyicisi. Müessise 96 at ve tamam şu qadar tay baqıla. Bir künde 100 litrgece süt sağıla. Qumıs yapmaq içün başta bir at sütü kerek. Bir kereden bir, bir yarım litr süt sağmaq mümkün. Onı er eki, eki yarım saat toplamaq kerek. Atlar açıq yerde otlaylar, er şey yarım asır evelsi kibi. O vaqıt müessise endi açılğan edi, at fermasınıñ müdiri Gela Mumladze keyfiyetli mahsulat elde etmek sırını açtı. Весь секрет в том, что как на природе они напаслись, они съедят все, то, что им нужно. Они, что попало, они есть не будут. Вот. Ну, всякое разнотравье, естественно, от этого и получается качество молока. Sağılğan süt süzüle ve tsehke ketirile. Mında onı 500 litralıq vannada mayanen qarıştıralar. Raisa Kirova bu tsehte ecdatları kibi çoqtan berli çalışa. Мы начинаем, привозят молоко, мы его заливаем, добавляем закваску, бьем, потом охлаждаем. Maya olaraq laktodrojlar qullanıla. Qarışmanı bir yarım saat atlaylar. Soñ suvutalar ve bu iş eki kere yapıla. Soñ, tabiiy ki, gaz qoşula. Bir sutka tutula ve bundan soñ şişelerge töküle. Böyle qumısnı orta derecede pişken ya da sutkalıq dep adlaylar. Yarım litralıq şişelernen 50 qutu buzdolapqa yollanıla. Yarın olar Aqmescitniñ tükânlarına yetip baracaq ve satılacaq. Elmaz Ablâkimova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi edi. Bir qaç daqqadan soñ Krımskiy konsensus adlı programmanı qaçırmañız. Studiyada siz içün Fatime Seydametova çalıştı. Hayırlı aqşamlar.